Yo no voy contigo ni a la esquina, Joel. Ni siquiera quiero saber nada de ti. Lo único que quiero es olvidarte para poder continuar con mi vida. Lo que me hiciste no tiene perdón. Es más, sería una completa estúpida si vuelvo contigo después de tu desplante. Después de lo que me hizo toda tu familia. Ojalá algún día tú me puedas perdonar. Que te perdone Dios, Joel. Porque yo no pienso hacerlo. Soy una bestia. Soy una bestia. Soy una bestia. ¿Qué pasa, hijo? Vieja, viejita, reza mucho por mí, ¿sí? Todavía tengo una oportunidad de volver con la papá. ¿Pero a dónde vas, Joel? Reza, reza, vieja. Joel, por Dios. Pronto. Amiga, no, cuídate amiga, mucho, amiga, Patita, ¿eh? Amiga, sí, amiga, amiga, cuídate, cuídate, por favor. Yo soy mi sugar. Gracias, chicas. Tía. Hijita, triste, pero feliz que te vas. Gracias a Dios. Bendiciones, mamita. Pero regresa. Gracias. Manita. Sí, mi hermana. Regresa también tú, manita, por favor. La dejo y regreso. ¿Por qué? ¿Ahora? ¡Me voy a tomar! ¡Vamos! ¡Chao, chicas! ¡Chao, Pati! ¡Chao, Pati! ¡Chao, Pati! ¡Chao, Pati! ¡Gracias! ¡Soy de la barrio! ¡De claro, de la amiga! ¡Bonito! ¡Pati! Oye, la Pati. Tú si eres bien cara dura, ¿no, cara de pescado? Oh, ¿qué pasa? ¿Dónde está la Pati? Yo quiero arreglar las cosas. ¡No, basura miserable! ¡Mal hombre! Okay, ¿dónde está la Pati? Mira, llegaste tarde. Ya se fue para el aeropuerto. ¿En el carro que se acaba de ir? ¡No! ¡El que acaba de llegar! ¡Pasa, pasa! ¡Pasa, pasa! ¿Qué dices? ¡Oye, oye! ¡Eres bien sinvergüenza, ¿no? ¡Cuerpo de clon! ¡Te voy a agarrar, vas a ver, a por mi madre! ¡Sin cuello! ¡Ya sabes! ¡Arráncalo! ¡No, vas a agarrar, vas a ver! ¡A ver! ¡Ay, cuídate, vas a ver! ¡Quiero verte! ¡Quiero verte! ¡Cuida tu sombra! ¡Cuida tu sombra! ¿Cómo te sientes? Ay, ay, no. Tranquila, mamá. Todo va a estar bien. Vas a ver que vas a tener otra vida. Vas a estar más tranquila. Todo va a pasar. Te vas a olvidar de todo esto. ¡Pati! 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 ¡Señor padre! ¡El adefesio! ¿Qué hace acá esa sinvergüenza? No lo escuches, hija. No lo escuches, no lo escuches, no. No, no. Déjalo, déjalo, señor. ¡Pati, por favor, escúchame! Nomás. ¡Señor, no le hagas a ese loco, por Pati. Favor! ¡Usted! ¡Señora, no se meta! ¡Cállate la boca! ¡Pati, por favor, quiero ver contigo! ¡No tiene Pati, nada que ver, hija, contigo! Yo también quería pasar la Navidad contigo. Pero por el momento no se va a poder, Tortolita. Ha llegado un cliente. Te llamo en un momento más. ¿Un cliente? Este Hernancito se pone a hablar y a hablar y no hay quien lo pare. ¿Qué pasa? No sé, usted dígame. No tengo nada que decir. Entonces no pasa nada. Mira, ¿tú has venido a comprar algo o a sapear? Deme una máquina de afeitar desechable. Aquí tienes. Gracias. ¿Me lo anota, por favor? Ajá. Ay, mira. Joaquín. Ya sé que no tiene motivos, pero puede confiar en mí. Créame, ¿no? Ya llegó. ¡Escúchame! ¡Escúchame! ¡Yo sé lo que te digo! ¡Escúchame! ¡Señor! ¡Señor, pare! Señor, no le haga caso, no le haga caso. Ese loco le doy $20 y lo que quiera, pero... ¡Sálgase de acá! ¡Olvídese! ¡Déjelo atrás esa porquería! ¡Paticita! ¡No escuches a tu vieja! ¡No escuches a tu vieja! ¡Cállate la boca! ¡Es mi hija! ¡Es mi hija! ¡Lárgate de su vida! ¡Fuera! ¡Ya cállese, señora! ¡Cállese! ¡Bueno, para nada! ¿Quién te habrás creído?
¡El Cookies! Félix, ¿qué tal? Oye, qué bueno que la señorita Alicia ya esté mejorcita. Sí, qué bueno, ¿no? Sí, así sí dan ganas de celebrar la noche buena, ya vuelta. Bueno, hasta que no atrapen al delincuente, sí. No. Pero seguramente igual a Charito va a preparar esas cositas tan ricas que siempre prepara para las Navidades, porque ella cocina bien, ¿sí? Sí, y seguramente te van a invitar, pero ahora, discúlpame, Félix, tengo cosas que hacer, ya me tengo que... Chao. Sí, no, pero, Cookie, este Cookie se va apurado. No me dejó decirle algo importante que tenía que decirle. Algo que por la preocupación de la señorita Alessia, al parecer, todos han olvidado. Pati. Pati, por favor, te pido que me escuches hoy. Por favor, yo sé que ayer tú tenías toda la razón, pero no me dejaste hablar. Sé que lo que hice fue horrible. Sé que soy despreciable, que lo que hice es imperdonable. Y también sé que fue una gran bajeza para ti. Pero te pido, por favor, estoy aquí para pedirte que hagamos las cosas como Dios manda. Yo sé que tú estás molesta, sé que estás muy dolida, pero nada de eso puede ser más grande que nuestro amor para ti. Casémonos. Ahora mismo, por favor. Ahora mismo, ¿qué cosa? Oye, este tipo que es un sinvergüenza, hija. No, señor, por favor, cállate. No se meta. ¿Quién es, por favor, Pati? Mírame, una boda. ¿Qué importa que no sea grande? ¿Qué importa que no sea como la que yo fregué con mis estupideces? Una sin torta, sin banda, sin mucha vaina. Solamente lo importante es que estemos tú y yo. Dos corazones, Pati, latiendo al mismo tiempo. Hija, vamos, Pati, no, no, hija, Pati, escúchame, Pati. Escúchame, no le hagas caso. Este encantador, señora, de culebras, no, señora, le hagas caso. Por favor, no se meta, señora. Pita. Por favor. Pati, solo quiero hacer la cosa bien, te lo juro. Vamos a buscar al padre Manuel. Vamos, perdóname, por favor. Sí, hagamos la cosa bien. ¿Tú sabes por qué hice parar el taxi? Ayer me olvidé de darte algo. ¿Qué cosa? Y tu anillo cochambroso que me diste como anillo de compromiso. Tú no solo me hiciste una tremenda perrada, Joel. Dos corazones latiendo al mismo tiempo. Solo un imbécil como tú se lo puede ocurrir decir eso después de lo que me hiciste. Tú te acabas de ganar una enemiga de por vida. De por vida. Vamos, mamá. Muy bien, hija. Vamos, vamos.